Ареспублика зегьы аҟны еиԥш Гал араион аҿгьы алхырҭатә ҭыԥ хада аусура иалагеит асааҭ 8 рзы ашьыжь. Араҟа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәас иқәгылоуп ааҩык. Дара рахьтә аӡәы дыԥҳәысуп, аӡәы дқырҭуоуп, егьырҭ зегьы аԥсацәоуп. Араион аҿы иааидкыланы алхрақәа рахь анеира азин рымоуп 600-ҩык инарыцны ауааԥсыра. Галтәи 35-тәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа ҩба. Дара руак ақалақь аҟны иаартын. Шьыжьнаҵы абжьыҭара инеиуаз рхыԥхьаӡара рацәан узҳәом. Асааҭ 2 рзы алхырҭа ҭыԥ ахь инеихьаз 20-ҩык иреиҳан. Алхрақәа рцашьа иахылаԥшуеит ааҩык акандидатцәа рхаҭарнакцәа. Заанаҵ ҳрыԥхьахьан акандидатцәа рхаҭарнакцәа, иахәҭоу азҵаарақәа зегьы ӡбан, алхратә бюллетеньқәа рнапы аҵарыроуп, рзакәан ишаҳәо ала, акандидатцәа рхаҭарнакцәа аӡәаӡәа. Аҩ-ҭыԥк рҟны иахьа асааҭ 6 нахыс еизахьан ҭыԥ алхырҭатә комиссиақәеи алхырҭатә ҭыԥ ааны иадҳәало акандидатцәа рхаҭарнакцәеи. Уажәтәи аамҭа азыҳәан урҭ анаԥшыҩцәа, ахаҭарнакцәа ҽыԥныҳәа ҳәа акыр рымоума алхрақәа рымҩаԥгара? Макьана ҽыԥныҳәа ҳәа акгьы ҳмоуӡац. Иааидкылан Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра азин рымоуп ҳәа асиа ианҵоуп 620-ҩык, дара Аԥсны атәылауаҩы ишәҟәы змоу роуп. Галтәи аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аартын Тҟәарчал араион иахьаҵанакуа Гәым ақыҭан. Араҟа абжьыҭара азин рымоуп ҳәа асиа иануп 200-ҩык инарыцны. Шьыжьнаҵы асааҭ 10 рзы абжьыҭарахь иааихьан 21-ҩык. Иҟан абжьыҭара иааиуаз, аха азин зрымҭоз, избанзар дара рышәҟәқәа ишахәҭаз еиԥш еиқәшәамызт. Араҟагьы акандидатцәа зегьы рҟынтә анаԥшыҩцәа ыҟан. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа алхрақәа рымҩаԥгара аҽны Гал араион алхырҭа ҭыԥқәа рҟны амилициа аусзуҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз. Тамшьтәи 51-тәи алхырҭа ҭыԥ хадала Жәлар Реизара адепутатрахь кандидатцәас иқәгылоуп хҩык. Асааҭ 11 рзы араҟа абжьыҭара инеихьан 60-ҩык инарыцны. Иааидкылан Тамшь инхо 400-ҩык алхрақәа аҽрылархәра азин рымоуп. Алхрақәа рцашьа иахылаԥшуеит акандидатцәа рхаҭарнакцәа. Иахьатәи алыхрақәа ицоит даара иҭынчны, ибзианы. Асааҭ 8 инаркны ҳалагахьеит аусура. Тамшь еиԥш аӡҩыбжьагьы аҵанакуеит 51-тәи алхырҭа ҭыԥ хада. Араҟагьы анаамҭаз алхырҭа ҭыԥ аусура иалагеит. Иҟоуп акандидатцәа рҟнытә анаԥшцәа. Асааҭ 11 рзы аӡҩыбжьа 800-ҩык инарыцны рыбжьы рҭихьан. Алхрақәа бзианы еиҿкаауп, ибзианы иааихьеит, рҽеиҿкааны, ауаа рҳәо еиқәшәаны, гәахәарыла ааира иаҿуп. Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра рхы аладырхәыр рылшоит 550-ҩык инарыцны абжьыҭара азин змоу аӡҩыбжьаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.